Nágrannar höfðu ítrekað kvartað undan leigjanda íbúðar sem gjöreyðilagðist í eldsvoða í Reykjanesbæ í nótt. Slökkviliðsmaður segir mikla mildi að enginn hafi slasast. Stofnandi og leiðtogi hryðjuverkasamtakanna Íslamska ríkisins féll í árás Bandaríkjahers í Sýrlandi í gærkvöld. Donald Trump, Bandaríkjaforseti, segir að hann hafi grátið og öskrað á flótta undan hermanni. Víðfeðmasta sveitarfélag landsins verður til í kjölfar þess að íbúar fjögurra sveitarfélaga á Austurlandi samþykktu sameiningu með öruggum meirihluta í gær. Þjálfun til að greina mansal, áhersla á umhverfismál og minni hávaði fyrir íbúa er meðal þess sem íslensk fyrirtæki gera til að sýna samfélagslega ábyrgð. Algjör sprenging hefur orðið í kolefnisjöfnun fyrirtækja. Loftslagsbreytingar gætu kallað smitsjúkdóma yfir íslensk hreindýr sem eru nú óvenju heilbrigð að mati norskra vísindamanna. Gott kvöld. Margsinnis hefur verið kvartað til félagsmála yfirvalda í Reykjanesbæ undan leigjanda íbúðar þar sem altjón varði í bruna í nótt. Engin slys urðu á fólki og segir slökkviliðsmaður heppni að ekki fór verr. Eldurinn kom upp í íbúð á jarðhæð í fjölbýlishúsi við Framnesveg í Reykjanesbæ sem í eru félagslega leiguíbúðir. Hér í íbúðinu á bakvið okkur var mikið eldur en slökkvistar gekk mjög vel. Eldurinn kom upp í þessari íbúð á jarðhæð. Það var íbúi í íbúðinni fyrir ofan sem varð fyrstur var við eldinn þegar hann gekk fram í stofu og sá eld tungur fyrir utan stofugluggan sinn. Hann forðaði sér út og gerði neyðarlínu aðvart klukkan 4:17 í nótt. Það var mikill eldur í þessari tilteknu íbúð. Rúnar var með fyrstu mönnum á vettvang. Það stóð eldtungu hér út um gluggan og ein rúða var farin út og eldtungurnar teygðu sig hér upp á aðra hæð. Samkvæmt upplýsingum sem fréttastofa aflaði sér á vettvangi voru fjórir í húsinu þegar eldurinn kviknaði. Lögregla þurfti að brjóta upp hurð hjá einum íbúa sem svaf fjærst eldinum. Aðrir komu sér út af sjálfstáðum. Mér vitanlega var enginn fluttur á sjúkrahús. En lögreglan fór með tvo einstaklinga á sínum vegum og fór með þá. Þannig að þetta hefur nú kannski farið betur heldur en á horfðist? Þetta fór mun betur heldur en á horfðist í upphafi. Og með að við það að þetta væri fjölbýlishús að þá voru tiltölulega fáir íbúar heima. Getur eitthvað lagt mat á tjónið hérna? Það er allt tjón á þessari íbúð sem að eldurinn kemur upp í. En það er tjón í hinum íbúðunum af völdum sóts og reyks. Samkvæmt heimildum fréttastofu hafa nágrannar þess sem bjói í íbúðinni þar sem eldurinn kviknaði, margsinnis kvartað til félagsmála yfirvalda undan ónæði. Fréttastofa reyndan á tala af bæjar yfirvöldum í Reykjanesbæ en óskum viðtal var hafnað. Abu Bakr al-Baghdadi, stofnandi og leiðtogi hryðjuverkasamtakanna Íslamska ríkisins, féll í árás Bandaríkjahers í Sýrlandi í gærkvöld. Baghdadi sprengdi sig og þrjú börn sín í loft upp á flótta undan hermönum. Last night, the United States brought the world's number one terrorist leader to justice. Baghdadi hefur verið í felum í tæp 5 ár og Bandaríkjaher gert margar tilraunir til að handsamann eða drepa en án árangurs. Þar til í gærkvöld þegar 8 þyrlur fluttu 10 sérsveitarmanna Bandaríkjahers af húsi í Idlib héraði í norðurhluta Sýrlands. A large crew of brilliant fighters ran out of those helicopters and blew holes into the side of the building, not wanting to go through the main door because that was booby-trapped. And it was something really amazing to see. I got to watch it along with General Milley, Vice President Pence, others in the Situation Room, and we watched it so clearly, as though you were watching a movie. Menn Baghdadis hófu skotrið þegar hermennirnir komu að víggirtu húsinu en engin bandarískur hermaður féll í árásinni. Húsið var jafnað við jörðu eftir árásinni en óvíst eru mannfall meðal manna Baghdadis en þrjú börn hans voru meðal þeirra sem létu lífið. He had dragged three of his young children with him. They were led to certain death. He reached the end of the tunnel as our dogs chased him down.
He ignited his vest, killing himself and the three children. Al-Baghdadi var 47 ára og einn alræmdasti hryðjuverkamaður heims síðustu ár. Undir hans stjórn hefur Íslamska ríkið lýst ábyrgð á mannskæðum árásum allan heim og héldu tíma 90.000 ferkilómetra svæði í Írak og Sýrlandi. Nú nánast ekkert eftir af því og kalífaveldinu sem hann stofnaði en samtökin eru enn fjölmenn og til alls líkleg. Trump lýsti yfir fullnaðarsigri gegn samtökunum á blaðamannafundinum og dauði Baghdadis sýndi að Íslamska ríkið ætti sér enga framtíð. He died like a dog, he died like a coward. He was whimpering, screaming and crying. And frankly, I think it's something that should be brought out so that his followers and all of these young kids that want to leave various countries, including the United States, they should see how he died. He didn't die a hero, he died a coward. Pétur, hvað verður íslenska ríkið nú þegar leiðtoginn fallinn? Var þetta fullnaðarsigur eins og Trump segir? Þetta stór áfangi í baráttunni gegn þessum samtökum og eins og þeir sem að til þekkja hafa sagt síðustu ár þegar að höfuðið verður hoggið af þessari skepnu og þá spretti þrjú ný upp í staðinn. Þannig að þau verða vissulega virk áfram en alls ekki öflug og þau hafa verið. Þau hafa staðið fyrir árásum víða heim síðustu mánuði og misseri, til dæmis síðast á páskadag á Sri Lanka þar sem að 250 létu lífið. Og það var einmitt eftir þá árás sem við heyrðum síðast frá Baghdadi en það að menn eftir að koma í hans stað. Hann hefur lengi hvatt til þess að samtökin færi sína starfsemi neðanjarðar. Þau hafa verið áberandi síðustu ár og efnast mjög á olíu auðlindum í Írak og Sýrlandi. Og þessu hafa bandarískir hershöfðingar varað Trump við, ekki lýsa yfir sigri gegn þessum samtökum af því að þau séu til alls líkleg. En hver hafa viðbrögðin síðan verið í dag við þessum tíðindum? Flest ríki í nágrenninu fagna þessum tíðindum og vera lausir við Baghdadi en alls ekki allir. Kúrtar í Sýrlandi segjast eiga von á hefndaraðgerðum liðsmanna Íslamska ríkisins og þá sérstaklega árásum á fangelsi þar sem liðsmönnum þeirra haldið en 12.000 ISIS-liðar í fangelsum Kúrta og það voru einmitt síðustu skilaboð frá Baghdadi til liðsmanna sinna í september að ráðast á fangelsi bæði Írak og Sýrlandi og frelsa eins marga liðsmenn samtakana og hægt væri. Viðbrögð frá Rússum voru líka ansi sérstök eftir blaðamannafundin. Trump þakkaði þeim sérstaklega fyrir samstarf sem að Rússar konuðust svo ekki við. En Trump ræti lengi við fréttamenn eftir fundin og meðal annars framhaldið á þessum slóðum eftir innrás Tyrkja gegn Kúrdum. Og þar svona fátt sem bendir til þess að bandaríski herinn sé á förum eins og Trump hefur nefnt svo oft. We are leaving soldiers to secure the oil. Now we may have to fight for the oil. That's okay. Maybe somebody else wants the oil, in which case they have a hell of a fight. But there's massive amounts of oil, and we're securing it for a couple of reasons. Number one, it stops ISIS, because ISIS got tremendous wealth from that oil. We have taken it. It's secured. Number two, and again, somebody else may claim it, but either we'll negotiate a deal with whoever's claiming it, if we think it's fair, or we will militarily stop them very quickly. We have tremendous power in that part. Forsætisráðherra hefur tilkynnt lögreglu ætlaðan upplýsingaleka frá Seðlabanka Íslands til RÚV. Fréttastofa Stöðvar 2 greindi frá þessu í kvöld og sagði að í bréfi ráðherra til lögreglu kæmi fram að meintur leki kunni að hafa falið í sér refsivert brot. Upplýsingarnar varða húsleit hjá Samherja árið 2012 vegna gruns brot á gjaldeyrislögum. Seðlabankinn lagði stjórnvald sekt á Samherja vegna málsins, en sú sekt var síðan felld úr gildi í Hæstarétti. Stendur að því að kjósa sveitarstjórn nýs sameinaðs sveitarfélags á Austurlandi næsta vor, sem verður það stærsta á landinu að flatarmáli. Mikill meirihluti kaus með sameiningunni í gær. Íbúar fjögurra sveitarfélaga á Austurlandi, Borgarfirði Eystra, Djúpavogi, Fljótsdalshéraði og Seyðisfirði, gengu til kosninga sameiningu sveitarfélaganna í gær. Rúmlega 3500 voru á kjörskrá og var kjörsókn á bilinu 55 til 80%. Niðurstaðan varð svo ljós seint í gærkvöld og hún var afgerandi. Á Fljótsdalshéraði var sameining samþykkt með nær 93% atkvæða. 65% kjósenda í Borgarfjarðarhreppi kusu með sameiningu, 64% á Djúpavogi og nærri 87% kjósenda á Seyðisfirði vildu sameina sveitarfélögin.
Mjög afgerandi hér. Ég rosalega glöð og ég held að fögnuðu allir hér. 87%, það mjög afgerandi. Mjög gleðilegt hvað margir voru fylgjandi. Það skipti miklu máli. Það hefði verið verra að það hefði verið bara svona frekar tæft. Við náttúrulega gerum okkur vonum að þetta muni styrkja okkur í baráttunni fyrir samgöngum og svo náttúrulega bara stjórnsýslan sem slík. Þetta eru fjögur öflug sveitarfélag að sameinast sem verða náttúrulega ótrúlega sterk saman. Nýtt sveitarfélag sem ber vinnuheitið Sveitarfélagið Austurland þar til nýtt nafn verður valið verður það stærsta á landinu að flatarmáli með 5.000 íbúa. Gert er ráð fyrir að íbúar kjósi sér nýja sveitarstjórn strax næsta vor. Búist er við að forseti Argentínu nái ekki endurkjöri í kosningum í landinu í dag. Efnahagsástandið hefur versnað hratt síðustu ár og hávær krafa um breytingar meðal kjósenda. Efnahagslægð og verðbólga hefur plagað Argentínumenn síðustu misseri og virði argentínska pesóans hefur minkað helming. Mauricio Macri óskaði eftir aðstoð Alþjóðagjaldeyrissjóðsins í fyrra vegna slæmrar stöðu ríkissjóðs og hann á erfitt með að borga af láninu. AGS mjög illa liðin í Argentínu og kjósendum finnst þeir hafa verið sviknir. ¿Por qué lo votaron? Porque él prometió capaz que no iba a haber pobreza y la gente le creyó y capaz que quisieron ver si realmente cambiaba y la gente fue engañada por botón. Þriðjungur þjóðarinnar undir fátæktarmörkum og verðbólgan hefur orðið til þess að þeir sem bjuggu vel fyrir nokkrum árum eiga nú erfiðara með að ná endum saman. Des besoins élémentaires, n'est-ce pas? Du pain, du lait, un peu du riz. De l'eau pour que la petite puisse prendre à l'école. Et c'est vrai que la plupart des c'est bien, ont doublé pratiquement le prix la dernière année. Avant, je pouvais prévoir des vacances, je pouvais mettre de l'argent de côté. Je ne le fais pas, je fais plus d'attention à ce que je mange, ce que j'achète. Macri hefur verið kennt slæmt efnahagsástand en hann hét því fyrir fjórum árum að uppræta spillingu og fátækt í Argentínu. Vamos a tener que seguir enfrentando desafíos que resolver. Pero traer a los mismos del pasado no nos va a ayudar nada, nada. Por eso no caigamos en los espejismos, en las promesas de aquellos que nos defraudaron tantas veces durante tantos años. 34 milljónir argentínumanna eru á kjörskrá í fyrri umferð forsetakosninganna en samhliða kosið til neðri deildar þingsins og 24 sæta í öldungadeildinni. Alberto Fernández þykir líklegastur til að ná kjöri en Kristínetti Kirchner sem var forseti Argentínu frá 2007 til 15 býður sig fram til varaforseta og kennir nýfrjálshyggju Macri sem efnahagsástandi. Hombres y mujeres que creemos en el rol del Estado como el gran igualador de las diferencias. Por eso hoy aquí en Mar del Plata no estamos cerrando una campaña electoral. Estamos cerrando un ciclo histórico que definitivamente nunca más la patria vuelva a caer en manos del neoliberalismo. Sjóðurinn Kolviður sem býður fyrirtækjum að gróðursetja tré til að kolefnisjafna rekstur þeirra hefur ekki undan þar sem eftirspurn hefur margfaldast. Vaxandi krafa að fyrirtæki láti sig umhverfið og samfélagið varða, segir framkvæmdastjóri Festu. Það hefur verið ríkjandi í síðustu áratugi að hlutverk fyrirtækja sé fyrst og fremst að skapa eigendum sínum arð. Þessi hugsun hefur mætt vaxandi gagnrýni þar sem hún ýti undir loftslagshamfarir, stuðli að aukinni misskiptingu og félagslegum vandamálum. En það má merkja stefnubreytingu. Það þótti sæta nokkrum tíðindum í síðasta mánuði þegar forstjórar margra stærstu fyrirtækja Bandaríkjanna undirrituðu yfirlýsingu að fleiri verði að hafa hagað fyrirtækjum en eigendurnir, einnig starfsfólkið, viðskiptavinir, samfélagið og umhverfið. Þessi afstaða hefur rutt sér rúms hér á landi síðustu ár sem samfélagsleg ábyrgð fyrirtækja. Við erum bara með loftslagskrísuna í andlitið og við vitum að við þurfum virkilega að taka til höndunum. Við erum líka með heimsmarkmiðin sem við þurfum að ná eftir 11 ár og það bara svona vaxandi krafa meðal neytenda, samfélagsins og líka bara fólk sem sækjur vinnu. Bara hvernig fyrirtæki gerir þetta sem ég að sækja vinnu hjá? Lætur það sig varða samfélagið og náttúruna og það langar mig frekar að vinna hjá þeim? En þessu fylgir togstreita. Á meðan stjórnendur fyrirtækja eru metnir út frá ársfjórðungsuppgjörum hugmyndunum að samfélagslega ábyrg fyrirtæki horfi til lengri tíma. Hrund segir þetta vera að breytast. En síðan erum við líka með lítil og meðalstór fyrirtæki eins og Íslandi sem eru hreinlega stofnuð í kringum þessa hugmynd. Þú veist, þau eru stofnuð til þess að geta endurinni plast á annan hátt. Þau eru stofnuð
þannig að þau hugsa ekkert nema að þau gerir hluti sem hafa ekki skaðlega áhrif á umhverfið eða fólk. Þetta sést víða. Íslandsbanki komst í fréttirnar í vikunni eftir að bankinn lýsti því yfir að samkvæmt stefnu bankans samfélagslega ábyrgð og með vísan í heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna ætlaði hann ekki að kaupa auglýsingar af karllægum fjölmiðlum. Á vefsíðum næstum allra stærstu fyrirtækja landsins stefna samfélagslega ábyrgð tíunduð. En hvernig birtist samfélagsleg ábyrgð hjá öðrum? ÁTVR hefur meðal annars lagt mikla áherslu á skilríkja eftirlit en líka umhverfisvæna samgöngumáta, kolefnisjöfnun og að endurvinna 93% af öllum pappa og plasti sem fellur til. Það eru auðvitað bara að krafa allir hugsi umhverfið og fari eins vel með verðmæti og að við geta. Það safnast eða saman kemur eins og með umbúðirnir. Þetta eru, hérna þessum lagar, þetta eru 100 tonna árið ekki? Jú, við sendum til endurvinnslu svona 200 tonn á ári af pappa. Við erum líka að bjóða viðskiptum, við erum að endurnýta pappakassa í búðunum, þannig að við erum að reyna að koma í mjög umferð áður en að við þurfum að farga þeim. Isavia hefur sett sér ítarlega samfélagsstefnu, starfsfólk í framlínu fær meðal annars þjálfunni því að þekkja einkenni mansals. Kolefnisjöfnun og að minnka ónæði af Keflavíkurflugvelli fyrir íbúa Reykjanesbæjar er líka hluti af stefnunni. Fyrirtækið setti upp hljóðmæla í bænum og rauntíma kerfi þar sem fólk getur kvartað undan hávaða frá vélum sem fljúga of nærri byggð. Það sem við gerðum einnig í kjölfari var það að við endurskoðum alla ferla, flugferla í kringum flugvöllin til þess að minnka dreifinguna. Þannig að við erum að beina flugvélunum í ákveðna stefnur til þess að minnka ónæði sem mest. Og hefur þetta virkað? Já, við ætlum að sáum það að það hefur minnkað. Reglulega eru sagðar fréttir af því að fyrirtæki hafi kolefnisjafnað rekstur sinn. Það gera þau með því að skuldbinda sig til þess að gróðursetja tré sem í fyllingu tímans munu binda jafnmikið kolefni og þau losa á hverju ári. 5.000 tré á ári fyrir Arionbanka, 6.700 tré á ári fyrir Bónus, 10.000 fyrir Landsvirkjun, 18.000 fyrir Bláa lónið og svona mætti lengi telja. Skógræktarsjóðurinn Kolviður býður íslenskum fyrirtækjum að kolefnisjafna sig með gróðursetningu og á þessu ári hefur orðið algjör sprenging, svo mikil er aukningin að kolviðarmenn hafi ekki undan. Og við gerum ráð fyrir því að á þessu ári myndum við planta 75.000 trjám. Það fara 10 tré í hvert tonn CO2 sem við erum að binda. En síðan hefur bara eftirspurnin verið rúmlega þreföld það, þannig að við hefðum þurft að planta 240.000 trjám, náum að planta 120.000 trjám. Þannig að til að bæta þetta upp þá plöntum við 400.000 trjám á næsta ári. Skógar íslenskra fyrirtækja sem vilja kolefnisjafna sig vaxa nú á Geitasandi á Rangárvöllum og við Úljótsvatn. Reynir segir að þrýstingur á fyrirtækið að kolefnisjafna sig komið að stóru leyti frá starfsfólki. Þá hafi einnig orðið mikil aukning eftir að þættirnir hvað höfum við gert voru sýndir að rúf. En þegar krafa á fyrirtæki að þau séu með umhverfismálin í lagi, er hætta á að einhver þeirra grænþúi sig að þau þykist vera umhverfisvæn. Hrund segir neytendur meðvitaðari en áður. Ég held að sé miklu minni líkur á að fyrirtæki lifi grænþótt af í dag heldur en til dæmis fyrir 5 árum. Yngri stjórnendur eru mjög ákveðnir í því að hafa fyrirtækin í lagi. Þessi samfélagslega ábyrgð, hún komin til að vera, þeir vilja hafa þetta jákvæða bragð á sér. Þetta alls ekki svona einhver grænþvottur. Lögur réttur, stjórnarflokkurinn í Póllandi, hefur ítrekað legið undir ámæli frá Evrópusambandinu vegna ýmissa lagabreytinga. Evrópuþingmaður flokksins furðar sig á áhyggjum annarra og segir að Pólverjar geti vel séð sig sjálfir. Populískir stjórnmálaflokkar hafa náð miklum vinsældum víða í Evrópu á síðustu árum og Pólland þar ekki undanskilið. Hægri sinnaði þjóðernisflokkurinn Lög og réttur hefur verið við völd þar síðan 2015. Hann bætti við sig fylgi í þingkosningunum 13. október og bæði ríkisstjórnlandsins og forsetaembættið eru í höndum flokksins. En er uppgangur populisma eitthvað til þess að hafa áhyggjur af? Eru þetta ekki bara flokkar sem að ná vinsældum og kjöri í lýðræðislegum kosningum? We had a quite elaborated, quite well thought through system of check and balances, and now it have been to some extent weakened. Flokkurinn hefur meðal annars verið gagnrýndur fyrir að breyta lögum ríkisfjölmiðla þannig að fjármálaráðherra getur ráðið og rekið yfirmenn. Þá hefur hann
síðan þurft að falla frá tveimur lagabreytingum eftir afskipti ESB. Annars vegar þegar þriðjungur hæstaréttardómara hrökklaðist úr starfi þegar þeir voru skikkaðir á eftirlaun og hins vegar þegar flokkurinn vildi banna erlendum aðilum að eiga í fjölmiðlum í Póllandi. Well, we have a saying in Poland here. If one person tells you that you are drunk, you should not worry. But if the second and the third and everybody is telling you that you are drunk, you should go home. Evrópuþingmaður laga og réttar segir fráleitt að þrengt sé að lýðræðinu í Póllandi. And I myself consider this as a totally wrong narration, even as a fake news, to be honest. There's really no need also to be worried about, you know, liberty or the freedom of the Polish people, because really they can take care of themselves. Þá segir hann mikilvægt að virða niðurstöður lýðræðislegra kosninga. Samkvæmt eftirliti ÖSE fóru þær vel fram í Póllandi, en stofnunin sá samt sem áður ástæðu til þess að lýsa yfir áhyggjum af þróun mála. Fyrirverandi utanríkisráðherra Íslands og forstjóri lýðræðis- og mannréttindaskrifstofu ÖSE í Varsjá segir að lýðræði snúist miklu meira en bara kosningar. Það reyndar svona nokkuð útbreitt, ég vil ekki segja misskilningur, en það vegna að það kannski hyggindi sem ég hafa koma einhverjum valdhöfum að túlka þannig að lýðræði séu kosningar og þau hafa verið lýðræðislega kjörin og þar að leiðandi geti þau bara ráðið. Það þetta svona hugarfar, the winner takes it all. Ég ræð og það auðvitað ekki lýðræðin nema að forminu til. Lýðræði miklu djúbstæðara heldur en svo og endurspeglast auðvitað í öllum gildum og umræðu og verklagi og skipulagi samfélagsins. Þó að íslensk hreindýr séu ættuð frá Noregi, eru þau... Þó að íslensk hreindýr séu ættuð frá Noregi, eru þau heilbrigðari en þau norsku og laus við sjúkdóma sem eru landlegir þar. Þetta er niðurstaða norskra vísindamanna sem telja að loftslagsbreytingar gætu kallað nýja sjúkdóma yfir íslensk hreindýr. Morten Trilland er dýralæknir og prófessor við háskólan í Tromsö. Hann stýrir rannsóknarhópi sem hefur tekið Ísland inn í samanburð á heilbrigði hreindýra á norðurslóðum og safnað sýnum úr feldum dýrum undanfarin þrjú veiðitímabil. Hann sýnir okkur myndir af einum af fjölmörgum einkennum sem sjást í Noregi en ekki á Íslandi. Ja, det är en sjukdom som vi har kallt skrantesjuke. Det är en tillsvarende som finnes på Island hos sau, som är skrapesjuke. Vi tar prøver av islandsk reinsdyr för att verifiera att den inte finns på Island. Í rannsókninni hafa fundist mótefni í íslenskum hreindýrum gegn einni veiru sem ekki var áður vitað að væri hér á landi. Annars eru íslensku dýrin almennt heilbrigð. Það má rekja til aðstæðina á Íslandi en þær gætu breyst. Sjúkdómar sem er forbundni með insekter sem þeir ekki har på Ísland, for eksempel húdbrems og svelgbrems sem er fín sem er veldig vanlig í regn í Norge. Vi snakker mye om klimaendringer og hvordan ting endrer seg over tid. Og det som er viktig for å kunne si om noe endrer seg, det er å vite noe om hvordan status er per i dag. Så flere av de undersøkelsene vi gjør er nettopp for å etablere et referansepunkt i tid som vi kan bruke senere. Húsvíkingar geta nú farið að dusta rykið af skíðabúnaði sínum en til stendur að opna nýtt skíðasvæði ofan bæjarins. Vegna snjóleysis síðustu ár hefur skíðasvæði verið nær ónothæft en lyftan við Skálamel verður færð yfir í Reyðarárhnjúk. Sú var tíðin að húsvíkingar gátu nýtt snjóþunga í bænum og rennt sér á skíðum í Skálamel stóran hluta ársins. Undanfarin ár hefur tíðafar hins vegar komið í veg fyrir það. Ég ætli mig ekki segja að það sem að breytast mest veðurfar og snjóalög. Þannig að skíðasvæði sem að ól hér upp mikið af góðu skíðafólki og þar á meðal nokkra ólympíufara, það bara orðið ónothæft vegna vöntunar á snjó. Garðar eitt þeirra fjölmörgu íbúa sem unnið hafa að tilfærslunni. Áætlaður kostnaður um 13 miljónir en framkvæmdir hófust í síðasta mánuði. Reiknaði með að svæðið verði tekið í notkun á allra næstu vikum. Við erum í þessum framkvæmdum með bara einstaklingum, áhugafólki og fyrirtækjum sem hafa látið sannlega til skara skríða og bara kyrkt á þetta verkefni og gert raunulega sveitafélaginn kleift að ráðast í það núna. Þessir aðalega sem hafa komið að þessu og drefið í þessu núna, þeir
þeir hafa lækkað kostnaðinn sem að fellur á sveitarfélagið til mikilla muna. Gönguskíðafólk hefur haft aðstöðu við Reyðarárhnjúk undanfarin ár og það einfaldar tilfærsluna mikið. Vegurinn að svæðinu góður og þá skáli á svæðinu sem búið að tengja við rennandi vatn og rafmagn. Ég að gera mér góðar vonir það að á næsta svona hálfa mánuði verði svona flestir verkþættir langt komnir. Ég held að þetta við gríða mikla þýðingu fyrir samfélagi heilsinni og ekki síst bara barna og unglingastarf. Það var dansað af lífi og sál í Iðnó nú síðdegis en þar fór fram hið eiginlega Íslandsmót í strítdansi eða götudansi. Dansarar frá dansi Brynju Péturs skoruðu hver á annan í dans einvígi og mátti sjá allskyns útgáfur af dansi, hip-hop, house, dancehall, break og top-rock, svo fátt eitt sé nefnt. Keppnin svo eina sinnar tegundar hér á landi og eins og sjáum á þessum myndum voru dansararnir í sínu besta formi. Og þá að veðrinu, það eru líkur á stöku skúrum eða jeljum við vesturströndina í nótt en annars létt skýjað á landinu og víða næturfrost einkum inn til landsins. Suðvestan 8 til 13 metrar og skýjað norðvestan til á morgun en annars hægari og bjart veður. Hiti að 6 stigum að deginum en víða vægt frost í innsveitum. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið hér rétt á eftir. Og það Kristjana Arnarsdóttir sem sér íþróttafréttirnar í kvöld. Íslenska karlalandsliðið í handbolta mætti Svíþjóð í vináttuleik ytra í dag. Landsliðsmarkvörðurinn Björgvin Páll Gústafsson vill vera fyrirmynd. Hann opnaði sig andleg veikindi sín í vikunni. Tilgangur minn kannski bara að hjálpa og ég held að það sé minn tilgangur í lífinu. Breiðablik æfir af krafti fyrir seinni leikinn við stórlið PSG í 16 liða úrslitum meistaradeildar Evrópu í fótbolta. Þetta tekur á núna svolítið andlega meir en líkamlega. Enski boltinn, Tiger Woods og fleira til í íþróttum á sunnudegi hér handan við hornið. Þá ætlum við að fara yfir það sem er helst í þessum fréttatíma. Nágrannar höfðu ítrekað kvartað undan leigjanda íbúðar sem gjöreiðilaðist í eldsvoða í Reykjanesbæ í nótt. Slökkviliðsmaður segir mikla mildi að enginn hafi slasast. Stofnandi og leiðtogi hryðjuverkasamtakanna Íslamska ríkisins féll í árás Bandaríkjahers í Sýrlandi í gærkvöld. Donald Trump, Bandaríkjaforseti, segir að hann hafi grátið og öskrað á flótta undan hermönnum. Víðfeðmasta sveitarfélag landsins verður til í kjölfar þess að íbúar fjögurra sveitarfélaga á Austurlandi samþykktu sameiningu með öruggum meirihluta í gær. Þjálfun til að greina mansal, áhersla á umhverfismál og minni hávaði fyrir íbúa er meðal þess sem íslensk fyrirtæki gera til að sýna samfélagslega ábyrgð. Algjör sprenging hefur orðið í kolefnisjöfnun fyrirtækja. Þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum einnig á að hægt er að horfa á þennan fréttatíma í rúf appinu. Verið sæll.